Pinpur me Sabka Saath Sabka Vikas pu pen aduntin ta chingthur-et nangji lapen cholong-et nangji pu matha pen BJP asorkar ahin pen penang an kachingthur amo klemponlo. Laso along keduk kelak heme jangre aphan sitame PMAY-G ahemso pipontanglo. Lasonthotsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum kematha mate kabor-ipon pen Karbi Anglong arlo sitame atok anu keduk kelak arat aphan song dhorom chipupepin pen penang an PMAY-G ahemso pipon padolo. Lasonthotsi Chinthong constituency keparlo ke-ongdung arong arat atum sitame longdunlo. Sonsi Chinthong ahavar penang an arong along pherangke atum pen kahumridam Sinsi, Singdoloi, Amser, Thangmu, Ruman arong pen chenglok kaprek kaprek arong sitame humridamlo. Laso ahut hadak arat atum pen nangkethandun ateng ke, nelitum aphan sorkar pen PMAY-G ahemso nangkepipon thek abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Deputy Speaker Avijit Kro alanglitum aphan sitame choro parpiklo. Bonta non abangke ahemso kelongdun abang parliphit asonsi mandetlo. Atheke ajahak contractor kachekrong atum abang amethang apok aphan kachemathalok pen ajok ahem kekimpi tangte ako pen tangka cho-enpilap titi. Lapen penang an adim abangke online transaction pu ajoine ahemso kelongvek abangphu account along pen contractor amethang account along chetransfer-et lapuson sita dopik pusi alanglitum pen than nangpachini. Lasi lahaihui alanglitum kachoklem long ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Deputy Speaker Avijit Kro alanglitum alam toilo ma, mate alanglitum tong kapinkhatlo ma, mate amethang aning kehang aling tong keklemlo ma puta alanglitum pen karju padopon. Lapen jongsi lahaihui ahem nangrapvekji pulotangte non MLA election nanglele ako nangpatang pipon nangji prapjin pen election ahut vote nangchorek chot kechokche puta alanglitum pen ningje ponthu. VDC Chairman Longki Teron lapen Chinthong MAC Shri Avijit Kro, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman atum alongsi adai lolo pusi pachinipon. Lake non si kelong te kelong nang ningkan isi kedolo. Lake alam alum ta than thela. Ladak nang, Nahe. Abang ke hum ko ni kim pil meni he. Kim thum puno, em ladu puno, ita neli hem nang kelong. Ito la non kevangji la non jak vangji. Chakche, chakche, chakche. Chakche di. Vangvepin la. La. Lo, ha? Sarsing ma. Mensing dah ho. La. Netum ke binong Sarsing. Sarsing. Anke? Achi kerla tu. Di. Oh, no, no. Ningkan kani lupa ko. Ha, la kaji dipik lo. Ningkan thom lo. Ningkan thom komat kimpi lone? Nangkimpi ke hala, kene Ramsing lo, Ramsing ke di. Pete dak nangklemvek abang ke kemang oso. Hala Ramsing lo. Abe la. Kan lo bon. Muhet puson he, jon pen hum pang ka amen nangthandetpo, Hemari Teron ahem, lam ke Longki Teron ahem. Longki Teron hapu Amri pen kevang la, Harbi Arum pen pu vangchet he, la tovar aber he, la ta hum. Alanglitum ke hum nini lo kelong. Hum nini lo. He. Dolang ma? Ai dolang bon. Abang ke, non neli po amen la-an ningkan kethom lapu nok neli choningri un-ulo la keklem amonit atum aphan ta. Anke neliphan abang, ahok lo nangthak ta, nangthak hede titi ahut pen chongki ta, nang kunan ne chongki unjeng ta damjoi titi. Ane ne choningri un-ulo anke ne ta keklem keduk apot he. Besi ke lam kangtang ta ningje dun haihe, pu dun haihe. Lasi non la sir non tum arong la non Chinthong CEM lo la, Abhijit Kro aphan ta lapulo ningdun lapulo neli hem ta keduk keboi pen neli aphan ta nanglang pen neli hem ta nangpatang pi dap prang te pulo. Teta hini lo neli hem than ne. Komat si nangkeklem pilo labangso hem abang? Ramsing Teron. Okay. Ki mane November, October, September chiklo bon. Ladi. September chiklo. Koson mane patangpo puta pu ke nangpatang-ik-edet ke jo. Ningje chot nangpatang-ik-edet ke. Apotsi abang pata hini ulai-ik-et lo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.